Открывая встречу с молодёжью, глава республики ещё раз напоминает, что гражданская война в Сирии не имеет ничего общего с джихадом. Каждый день ряды Иблисского государства пополняют молодые люди из разных стран мира. Объяснить им сегодня, что идти с оружием в руках на женщин, детей и стариков не является священной войной, значит избежать человеческих жертв завтра, говорит Рамзан Кадыров. Дуьнен чохь долуш долу хьал, тӀаккха иза хьоло догӀуна, талхош болуш болу кегий нах, тӀаккха Делан дин дезаро догӀуна, тӀаккха Делан дин дазонаш довза гӀерташ къахьоьгуш хуьлу. ТӀаккха харц некъа тӀе ма ваьллина и стаг догӀуна, харц догӀуна боху догӀуна, Делан мостагӀий муха догӀуна, шайн болх беш, тӀаккха цунах добыча хуьлу шайтӀанашна догӀуна. ШайтӀанийн тобанаш массо а хенахь уьш хилла ю, пайхамар, Делан салам-маршалла хилла ю аьлла догӀуна, вайн Ӏеламчу наха эггара бух болуш охьадиллина далилаш ду догӀуна. ТӀаккха уьш хир бу, уьш вовшахкхетчал тӀаьхьа уьш догӀуна, боха а беш, кхана догӀу къематде кхаччалц уьш хила безаш болу. А тахана догӀуна, вайна гуш дерг догӀуна, Сирехь долуш долу хьал, тӀаккха цигара догӀуна, и церан цамгарш догӀуна, дӀасаетталуш, хӀокху агӀор етталуш, вон агӀор етталуш, дуккха догӀуна, нах бу вай цомгуш хуьлуш. И вай махкахь и долуш ду догӀуна. Дуккха тӀаьхьенна догӀуна, хьаяьллина йоӀ догӀуна, цуьнан шен зуда боху, и долчо догӀуна. Цо тӀедоьхна долуш долу духар, иза Ӏаьрбо духар ду. КӀелвар Ӏара дуьххьара догӀуна, и духар духу, юха догӀуна, шаьш санна Ӏаьржа духарш доьхна беш цхьаьна догӀу, Сирехь болчара догӀуна. Хьадуьйла вай хӀоккхахь Шамехь догӀуна. Исламский государство ю, ваха, ахьа ван веза олий, иштта дӀа а буьгий, дӀа ма биггина, зуда хьа а йоккхий догӀуна, стаг ю бохуш, ма яга йоьйту аса. Йо, и хаза ялахь цунна эмире йоьду, иза маре догӀуна, хаза яцахь догӀуна, пехотинце йоьду, и догӀуна, маре догӀуна цхьа солдат вуй догӀуна. ТӀаккха цул тӀаьхьа догӀуна, цуьнга ордича кхечуьнга а йоьду, цуьнга ордича кхечуьнга а йоьду догӀуна. Сан йоьду бохуш волчунна догӀуна, вайн факташ мел а догӀуна, доказательства. Тахана догӀуна, шу кегий нах хӀокхе догӀуна, хьадаладара шу шайн мостагӀий хилале догӀуна, шайн доьзалшна шу мостагӀий хилале догӀуна, шайн дай-наношна шух догӀуна, мостагӀий хилла дӀахӀиттале догӀуна. Тахана хӀун лелош ду те, шу муха ду те, аша хӀун боху те аьлла, шуьга ладогӀар ду, тӀаккха нийса дерг шуна дӀа а кхайкхор ду, аша и хьа ца лацахь догӀуна, тӀаккха догӀуна, нийсо йийр ю. Пайхамар, Делан салам-маршалла, ма боху, некъа тӀехь догӀуна, къахьоьгуш, хьавогӀуш, суна уллехь берш бу. Вала лаьий цхьа нохчий, вала-м Ӏожалла ца хилча, вала ца волий догӀуна. Вала догӀуна, цхьа а ца лаьа дац догӀуна. Ваха лаьа. Шу дахар ирсе хилийтархьама, шу догӀуна, балха меттигаш хилийтархьама, 76% яра догӀуна со Ӏедал балха волчун безработица. Тахана 14 охьаяьлла вай. И бохург ду догӀуна. Балха меттигаш йина-кх вай догӀуна. Десятки, сотни тысяч догӀуна. Еш ю. Хьанна еш ю уьш? Шуна еш ю-кх дац. А тахана, хӀан-хӀа, со Ӏедал балха воцчу, со догӀуна мунафикъ ву. Со догӀуна муртад ву со. ХӀунда аьлча уьш муртадаш бу, уьш гӀазкхашна бохк белла бу, уьш керсташна бохк белла бу. И бохуш болу нах дакъаза болу нах бу. Вай Российская Федерация, кхин хӀума ца хилча болуш, муха хилча федеративное государство. Вайн къоман шен герб ю, шен флаг ю, шен конституци ю. И кхин хӀума динца йохуш йина ю вай. Дуьнен чохь догӀуна, светский государство меттехь йолчохь догӀуна, Делехь йолуш догӀуна, гимн вай бен яц догӀуна. Хьайн луъу регионашка ара а валий догӀуна. Хьовса. Вай герб, вай конституцияца яхь догӀуна, дин лардар бен догӀуна, цхьалла цхьаккхий догӀуна, статья яц, цхьалла цхьа догӀуна, дош дац догӀуна. В то время как в республике есть исламские теологи, которые могут ответить на любые вопросы, современная молодёжь почему-то обращается за помощью к псевдопроповедникам. Откуда такое доверие и чем оно вызвано, недоумевает Кадыров. Тахана вай махкахь харц ойла йолчуьра доху, вай маьждиг эккхийта деза боху, дӀахьакха деза боху, и муртадашна ду боху, и хӀун яхьаниг хилла ю, мел яхьаниг хилла ю боху, доху, Делан хӀусам доху. Цундела доху вай тахана хӀун дан деза? Тахана дин урхаллехь дин дойуш нах бу вай доху. Доктораш бу, аспирантураш яьхна бу. Дагахь Къуръан хаьаш бу, Къуръан нийса маьӀна даккха хаьаш бу, пайхамар хьадис, Делан салам, ижазат шо шегахь доху. Ша дерриге ижазат бу, шайн полностью доху. 100% хьо накъостана доху, хьадис дойуш ду, хьан дӀахьеха доху, бакъо йогӀу. Шайн кехаташ долуш доху, шайн доху. ХьаьнтӀе охьа бохуш бу хаа хаьаш. Къуръан иза пайхамар тӀе, Делан салам, охьадогӀуш шайн силсила йолуш доху, нах бу доху. Муьлхха динца хаттар долчунна жоп дала йиш йолуш ду вай. ХӀан-хӀа, аша доху. Хьанехе, минехе, минехе, цхьа хӀун яхьаниг ву боху, цхьа хӀун яхьаниг ву боху, Йеменехь ву иза доху, Саудовский Аравияхь ву, цхьа хӀун яхьаниг ву и. Цо аьлларг бен бакъ дац, и цо бохург гур дац. Цо бохург бакъ ду дац хаьа, цкъа хьалха шуна доху, дин довза деза. 10-15 шарахь доху, дешнаш бу, хӀинца цунна тӀехь кхуьуш боцуш, дийнахь буса къахьегна, десятки, сотни тысяч жайнаш тӀехь балхаш бина нах бу доху. Къорге вай махкахь иза тӀехь доху, дин къоргенаш йовза гӀерташ. Вайн тахана доху, цхьацца накъостий вахана нохчашца дӀабахана болуш охьахевшина Ӏаш, къера дуйнаш бен доху, Дела тешна къамелаш бина болуш болу накъостий доху, охьахиъна цара хьехамаш бо, иза хьехамашкахь доху, цара мовлид деша мегар дац, цара хӀун яхьаниг мегар дац, цара хӀун яхьаниг зуькар да мегар дац, и бидӀат ду. Иза хӀара ду, и вайша доху дӀахӀутту доху. Хаийти цунна доху. Дин довзийти цунна аьлчи, элементарно хьабалийначу хенахь, Адамар муфтияр доху цуьнга хаттар лур цхьа доху, первый классникан луш долу хаттар лур ду шаьш хьуна. Ахь иза хаттарна жоп лахь, тӀаккха хьо Ӏилма дойуш ву аьлча, первый классникан лу боху гӀали хаттар доху, не высшее образовательное учреждение йоккхуш болчарна. Цунна хаттарна жоп ца лора. ХӀара мича, тӀаккха хьо хӀун Ӏамош аьлча, оха тхайна хьаделла долуш долу жайна доху, и брошюрка, иза доху зубар йиттинера оха. Чохь доху, деш Ӏелам нах бу, можаш охьа хецна. Леллал ийман долуш дуй те шу? И мажан кхаччалц долуш долу нисделлай те шу? Фаришций, зиммал доху, хӀара цӀена лело еза шу, хӀара мажа доху. Тахана болх беш къахьоьгуш волчу стагана доху, мажа лело чӀогӀа хала ду. Стройкаш тӀехь вуьшта, вуьшта хьалха боху ас доху. Цундела доху, аша лелош дерг доху, ицца кхаччалц долуш долу суннаташ, цхьа элементарно вайна хеташ долу даккхий суннаташ доху, ламазан дӀахӀоьттуш, ламаз деш охьахиъча, долуш долу суннаташ тӀехь ма лардеш дуй те аша доху. Вайна ма-атта доху, цхьа фарз Ӏадитина доху, мажа охьахецча ялсамани дуьйр моьттий вайна. Цхьана тардала гӀерташ ду шу. Тарделла йиш яц. Луьйр тар дац хӀокху махкахь. Шу лаьарий, ца лаьарий, хетарий, ца хетарий, хӀинца мехаш дӀа ма далаш доху, КадыровгӀара мехаш дӀадеш хилча доху, хьалоьцу боху, мехаш охьахеца доху. Зударшна доху, хӀун яхьанаш хилла боху, мин яхьанаш хилла боху. Мажа лело доху, магуьйтуш дац боху, Дела ван ду. Мажа вай муфти ю, вай къедани ю, яккхий мажош йолуш доху. Ну, питане лелош мажа яц и доху. Даг чохь ийман доцуш лелош йолу мажа тӀе ма хьажа гуш ю. Пайхамар, Делан салам-маршалла доху, хаза лелош хилла мажа доху. ХӀунда аьлча хаза муха ца лело, хӀокху дуьнен тӀехь мел кхоьллина долуш долу мел хаза хилла пайхамар доху. Цунна иштта дӀаса а яла мажа йолуш, и доху, охьаозийна кӀузарш, и хиллехь хазар ма вацара. Цуьнан массо а цхьа хӀора чо, шен нур догӀуш, и чо дӀакхетча доху, ийман чу бохуш доху, хаза хилла ма ву и доху. Хьо цуьнга тарвала гӀерташ хилчи, хьо хаза лела везаш ву, оьзда лела везаш ву хьо доху. Ахьа шуьга доху, дӀабоху, тера лелар шуна могуьйтур дац. Неухоженная борода, сбритые усы. Именно так всегда выглядели ваххабиты, говорит Кадыров. И подчеркивает, что соблюдать сунну пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует, можно и не подражая тем, кто искажает религию. Пора также понять, что борода — это не дань моде. Хьан мажа ма дӀасаьрна хӀокхула. Пайхамар иштта хилла боху, хьан мажа доху, суннатехь иштта хилла боху. Ца боху. Пайхамар доху, хӀокхара доху, дӀа а яьккхина, хӀокху агӀор доху, тайина, хӀокху агӀор тайина, иштта охьа Хаза хилла цхьа пайхамар маж. Тера ю цуьнан пайхамар уьш лелаш хилла муфти маж. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, агӀон тӀе дӀаеча хьаэцара, мохь юкъа шега хьаэцара аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, маж миккхе хьадина долуш долу хьадисаш дарий, хьадисашна шарахь дечу хенахь, аша цхьаболчара, ладугӀуш болчара, перевод ма йинна, буквально катухуш ду цунах. Буквально цунах катуха дезаш делахь, ма цара оккхул Ӏелам нах шурухаш дар дацара, цунна шархаш дар дацара. И хьалхара табиӀаш чохь хилла болчу наха ваха хеца аьлла болчара и маж, цунна дазо дац аьллачара, окху буйнал тӀехъялуьйтуш ца хилла иза, дазо дац аьллачара. Амма дазо дац цунна аьлла, цу тӀехь барт хилла а бац. Хаьржина болуш болу некъ мила бу? Маж дехьара-сехьара хьаоьцуш лелаяр, йоккха лелаяр, жима лелаяр, масала, тохара Рамзан-Хьаьжас ма-аллара, суннат хьо кхочушдинарг ву, хьо маж ца йолуш мел ву. Хьан юьхь тӀехь билгало мел ю. Суннат лелийнарг ву хьо. Амма микх дӀадаккхар, иза хӀара меттиг ю и цара цӀена яккха аьлла, хӀара, хӀокху балдана тӀехула. ХӀара дерриг а дац. Цундела шуна аша ладогӀаре, шуна хезар дара. Хьан маж догӀана, ахьа пайхамар суннатах тарло, хьан духар тарло, иза пайхамар суннатах. Хьан суннат, хьо суннат лардеш вац. Хьо суннат дезаш вац. Хьо суннат дезаш хилча, ахь и хи чу а ваьхна, и мажина хьо аравер вац. Со тешар вара ахь, хаза тӀаххана хьуна тӀехь духар долуш догӀана. Хьуна тӀехь хаза шуьйра ваха хи чу елхьара, хаза хьуна коьрта диллина догӀана. ШайтӀийн пес йолуш, хаза коьрта догӀана, вай нохчаша лелош йолуш кепара догӀана. Хаза коьртахь пес йолуш догӀана. Хьо хилча, хьо майка а йоьхна догӀана, тӀе летта хи чу а йоьхна догӀана. Кроссовкашка араваьлла со догӀана, суннат лелош ву аьлча, со хьох ца теша. Оьзда йоцуш ю хьуна тӀера хи хьажа догӀана. Суннатех тера йолуш ю цуьнан хи чу? Со тешар вара ахь, хаза тӀаххана хьуна тӀехь духар долуш хьо хилча, цкъа хьалха хӀокхахь даг чохь нисде фарз, суннат. ТӀаккха шашах нисдала догӀана нешний. Аша деш долу Ӏамал-Ӏибадат шайтӀаний догӀана, къамъалгал хьаладай дац бохург ду и дац. Тхан хьуна тӀехь билгало ю и догӀана. Аса хьо иштта хьоьга алар юьхь яьккхина, бехк ма билла догӀана. Хьо борша стаг ву дац догӀана. Делахь дӀа ца аьлча, хьо суна суннат дийца волавелла дац догӀана. Дала догӀана, иман чу валавойла хьо, веза новкъа тӀе ваккхавойла хьо. Глава Чечни говорит, что чистота — это часть веры, и внешний облик этих молодых людей красноречивее любых слов. Человеку, заявляющему о том, что он соблюдает сунну пророка, да благословит его Аллах и приветствует, недостаточно отрастить бороду, важно быть чистым и опрятным. Оккхал маж йолуш хилча, и маж хьан догӀана хаза хила еза. ЦӀена хила еза. Хьан маж догӀана муфти сан хьадийца догӀана, ахь полный шайга ешо езаш ю догӀана. Ешо езаш бараме кхаьчна ю хьан маж шайга догӀана, юкъ пӀелг хьитта хӀокхуьр доцуш. Ерриг ешо езаш бараме кхаьчна ма ю хьан маж догӀана. Хьуна чӀогӀа хала ду, ахь ламазан бехкамаш кхочушбан догӀана, чӀогӀа хала ду хьан маж син догӀана. Оццул иман дуй те хьан? Хьан духар син доций хаьа суна, хьан духар син лелар сийна оццул чӀогӀа хьан и догӀана, маж лелар цулле догӀана хьайна. Атта хьайна Далла хьалха догӀана бехкам тӀера боккхуш, ламаз эцар ахь хьашташ кхочуш ца хилча, ламаз кхочуш хир дуй, муфти? Дера дац. Цундела уггаре хьалха догӀана, ахь ламаз эцар бехкамаш ахь кхочуш хьо беш хьо вацахь, хьан ламаз кхочуш хир долуш ца хилчи, ахь догӀана тӀелоцуш йоккха ответственность ю. Хьо паргӀат воккха хилча, хьайн паргӀат дин, хьан дин лелош, хьо паргӀат Ӏаш хилча-м, хьайн охьахуьлча ю хьайн маж. Хьайн, вай тахана вай кегий нах чехка ма ду вай. Вай хӀокху даха деза, дов даха деза, болх бан беза, вукхахь даха деза, Ӏо, дӀадойту, схьадойту, хила, тӀаккха вай, вайна и маж ларлой те? Аса хӀинца цкъа а ойла яц цуьнан. И моццул хала ю и маж догӀана. И маж лелор догӀана, ма онда болх бу и. Далла йолу юкъаметтигций, нахана долчу юкъаметтигций чӀогӀа хала ду и маж лелор догӀана. Хьан маж догӀана, суна хьайрахь, ахь дукха хала лело езаш ю, цул хьуна хьайна тӀера Дала догӀана, хьо бехке веш ца хилча. Хьо пайхамаран суннат лардина хилча догӀана, хьайн атта Далла хьалха догӀана, долуш долу барам ларбар гӀо лаьцна вайшина. Хьо цкъа иччара хьо вогур ву боху хьан ламаз бахьана долуш. ТӀаккха догӀана, хьан ламаз, хьан маж бахьана долуш кхочуш ца хилла догӀана, тӀаккха хьо шайтӀано Ӏехош вуй те хьо дац, хьо дакъаза ваккхархьама. Хьан иман хьо нисдала гӀерташ хилча догӀана, шайтӀано новкъарлонаш ма йо вай догӀана, мухха йой догӀана. ХӀун тхо дан хӀума доцуш ду? Шу дай-наношна шу дайа ца дайтархьама, шу дала ца дайтархьама, шу лаза ца дайтархьама, шу догӀана Далла хьалха шу жоьпе догӀана ца хилархьама догӀана, дикачу агӀор догӀана, шу къамел деш, гӀовш беш, ша берг нах догӀана, лелаш шу тхо догӀана. Хьан юха боху, маж юьтуш волчу стаг воккхал, цуьнан духар соответствовать дан деза. Деле доьссина, Делан шина, Делан ор дӀа ма бохуш дац хьуна. Хьо махкахь цхьаьна тардала могуш долуш дац шуна. Хаваридж, хӀу ю, башхо лаьцна, таблигӀ, цхьа а ма, цхьаьлли, цхьа а ма течение хьо махкахь хила йиш яц, хила йиш яц хьуна. ШариӀат, тӀарикъат, Къуръан, суннат. Ийманчу доцуш болчу наха кийрахь, бусалба дин хьаса боцуш болуш болчу наха хӀо махкахь эзарнашкахь, десятки, сотни тысяч нах байийтина, лезабайтина, хьийзабайтина, тоьар ду хватит. Дукха дахар шуна. Далла хьалха жоьпаллехь ду шу. Далла хьалха догӀун, жоп луш ду шу догӀун. Маж юй, духар дуй, иза догӀун. Бусалба нах, керста нах, бусалба дине безам буьйцу хаза хила еза шу. Аша тахана догӀун, охьа а охкийна, и мажлис догӀун, шу догӀун, тӀелетта догӀун, хечеш йоьху догӀун, вай дуьйладала лелаш хилчи, иза догӀун суннат дац. Вайшинна йоккха маж ю шуна дац догӀун. Иза тхан чу вохуш ву шуна, Къуръан доьшуш ву шуна, и массо а агӀо лелош ву шуна дац. Йоккха маж ю шу, и ма лелийта бохучу маж къега а къегаш дац догӀун. Ну, цӀена хаза лелош йолу дела, охьа а Деле сан догӀун. Поведение этого молодого человека — яркий пример того, как не следует вести себя верующему человеку. Богословы говорят, что мужчина отличается крайне агрессивным поведением по отношению к своей супруге и двум малолетним детям. Когда его попытки научить сыновей приветствию и рукопожатиям не увенчались успехом, он стал избивать их. Попытка матери детей оградить их от разъярённого отца закончились рукоприкладством. Хьан зуда дедана дедера хьоьга? Даьлла яра соьга. ХӀун даьлла яра? ОьгӀазгӀон яра со цу зудчуьнга. ХӀун вара, хӀун вара? Хьан беран мачо кхаччалц тоха бакъо яц хьан беран догӀун. Хьан мачо кхаччалц беран догӀун кхета дезаш ду ахь динехь. Дийцахьа тхуна, хьо воккха имам вогӀу дац догӀун. Мачо кхаччалц бер догӀун, динехь догӀун, ахь къамелаца кхета деш догӀун, Ӏамо дезаш ду. Хьан пхи шо, ши шо кхаьчча бере догӀун, вовшийн салам ло аьлча, и шиъ вовшийн ца кхетча, и шиъ йиттина охьадилла дезаш мичахь яздина ду ахь хьан ийман догӀун, мичара хьан даьлла догӀун хьуна и, тхуна дийцахьа тхан ду бераш догӀун. Цхьацца хиллера, цхьа шайтӀа хьевзинера тхуна юкъе. Бехк сай буй а хаьа суна, хьуна бакъдерг дийцича, сихвеллера со цига. Шадика кхийтира со. Хьайн коьртара прическе, хьайн духарега, хьайга догӀун, тера вуй хьо оццул беран догӀун, тӀехь и къизалла яла яллал догӀун. И хилча ма ийман хилча хьайн дийр дац догӀун, хьайн духарехь яхьар дац. Кхо шо кхаьчча беран хӀун хаьа догӀун? Я ши шо кхаьчча, тем более. Дийца ца боху хьоьга догӀун? БархӀ шо, уьш шо, кхетаве догӀун. Религия добра и милосердия не приветствует чёрные одеяния. Тем более, что люди, одетые в мрачные вещи, пугают окружающих, говорит Кадыров. ХӀора мехкан шен духар ду. И духар догӀун, и бусалба духар дац. Ле цо и дегӀ дӀаовса доьхна дац и. ХӀунда аьлча хӀокхул куьйгаш долуш догӀун, юха майра догӀун, вай юьтуш йолу хачий йоьхна ву, хӀара догӀун, и Ӏаьржа духар Ӏаьрбойн зударийн духар ду. А шиитийн зударийн духар ду ишттаниг догӀун, цуьнан тера догӀун. Вай догӀун, вай махкахь и Ӏаьржа духар хӀунда мегаш дац боху ас. Вон догӀун ассоциаци ю иза духарций. Нагахь санна и вон ассоциаци ялахь догӀун, иза фарз далахь догӀун, важиб ду, ца леладар дац иштта иза махкахь. Цуьнан хьо отвращение хуьлуш елахь. Ну, и духар гичи вай махкахь, и духар доьхна болчу наха тӀом баьккхина дела, нах байина дела, нах хьийзина дела, и духар дӀа ма гинна, Делан неӀалт хуьлда хьуна. Цунна эца вогӀуш ма вара со. Хийца вала хьо, оцу духар вуй догӀун? Делла, хьо Дала ма. Валан паваш стоташ бе ахча а лой, дӀавайта иза, Делла дӀаяхча и духар дац хилла. Шу объяснить де дац догӀун? Дала ма. Тхо тахана. ХӀинца. ХӀинца дийр ду хьуна, Дала ма. Дела реза хир шу. ТӀедухуш хилла долуш долу духар дуй, цуьнан ваьхьийна Ӏеламнаха правила ю. Оцу правила чуьра, оцу бакъонан чуьра бусалба нах арабовла йиш йолуш бац. Ӏеламнехан бартан правила ю иза. Духар къоман Ӏадате диллина ду, бос хиларехь, форма хиларехь. Ӏаьржа бос хила беза аьлла деана дац. Ӏеламнаха хӀун боху, пайхамар дукха беза шиъ бос хилла олий хьахдо, кӀай, баьццарий. Гуттар а чӀогӀа ша суннат чохь нисвелла ву, къаьхьа де ду бохуш, и маж дӀахецчарна, и бос, и ши бос ларбеш цхьа а стаг ца гина суна. ЧӀогӀа нежелательно ду шуна, кхечу къомах болуш болчу нехан духар шех тера далар шариӀатехь, карахӀат долуш вай нежелательно ду иза. Ӏеламнаха тӀелетта хеча а йоху чӀогӀа карахӀат ду, нежелательно ду аьлла, ламазе дӀахӀоттар. Далла дуьхьал хӀоттар. ТӀаккха тӀелетта хача а йоьхна, коьрта Ӏуьйла а волуш, маж дӀахӀетта хилла волуш волу стаг, цо бусалба дине безам ца бохуьйту. Цо оцу суннатах чам боккху. Кхин цхьа хӀума а ду. Цхьаверг ву беснаш тӀера, ваххабистийн Ӏадат ду иза. Беснаш тӀера окантовка каина чо дӀабаккха ца мега моьттуш нах бу, иза бакъ дац. Бесни тӀера чо маж яц. Ӏеламнаха маж хӀокху мочхал тӀе, мочхал ду вай челюсть, цу тӀе йолуш ерг ю аьлла маж, лихьят боху, ма янбуту Ӏала лахьяйн, хӀокху шина мочхал тӀе йолуш ерг и ю аьлла маж. Ӏилмано цуьнан объяснение ю иза. ХӀокху лаг кӀелахь, хӀара чӀенга дӀайолуш йолу меттиг ю, эццехь маж дӀайолуш ю, лихьят бохуш долу дош, маж бохуш долу дош, эццехь цуьнан маьӀна дӀачекхдолуш ду, кхин дӀадерг лаг ду. ХӀокху лаг кӀелара чо дӀабаккха мегаш ду шуна. ХӀокху бесне тӀера чо дӀабаьккхича маж нисса мегаш ду шуна. Куц кеп долуш хила езаш ю шуна и маж. Суннат бохуш дерг хӀун ду хаа деза. Цуьнан хьурмат дан хаа деза. Ма тарло жоьжахатин жӀаьлех. Ма тарло царах. Шуна деш дерг тахана доккха гӀуллакх ду шуна. ХӀокху чохь хила тарло, тӀаккха цхьанне кепара бехк боцуш хьавалийнарг, делахь цунна тахана масал ду-кх хӀара дӀахаза кхечаьрга, шен накъосташка цо дӀакхайкхадан. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. В завершении встречи Магомед Хитанаев отчитался перед главой республики о работе, проводимой в рамках духовно-нравственного воспитания молодёжи. В свою очередь Рамзан Кадыров отметил необходимость взаимодействия духовенства и силовиков в этом направлении. Розана Цамаева, Хаважи Мунаев, Ибрагим Налаев при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости.